Kunyo lah, kunyo lah. Kunyo lah. Kalau bila dia lah sudah, Bang, aku pening. Hah? Udah lah. Cari aja, cari memang. Makan dia lah. Makan dia. Kalau nyo cuma jual kosong lah, kan? Kanyang makan, Mak. Yap. Makan dendeng kau. Ado dendeng tasalek den no. Di nasi. Asal nasi rasonyo, Mamak. Nangah lah mereka. Hah? Nangah. Ya. Habih diang tu manangah. Baa diang ya. Nangah diang. Jadi dah jatuh, bosan makan. Indak dimakan. Jangan masuk, dia banyak kancing. Mantap lah, deh. Manggaya ge stek mereka. Ah, tu. Ada kajaran sana. Itu aja. Punteling urang, masuak kamera. Punteling urang mano masuak kamera. Apak tu mana, mana jadi gitu? Ya, alah, tembak dapat. Nampak, apak kan nampak. Hei, hei. Banyak nan diam kena. Jua. Atu jua, atu jua, atu jua. Jua, jua, buat indak lo babi tu, budiak tu, ha. Kata budiak darek, budiak darek, jua. Budiak darek! Budiak darek, jua. Budiak darek! Iya dah, dah, dah. Babaliak aja. Ah, wah, ada ni jalan. Jago ka darek, jago ka darek, ajo. Jago budiak darek, budiak darek. Lapeh lah dia sudah. Asal kau mana, Wak? Malo, kakak. Taruih ka ateh tu. Taruih je ka ateh. Jack, mari. Ni, ah. Ya. Kenapa buru, Jang? Tatinggi tapan lupak ndak, Om? Hah? Tatinggi tapan lupak ndak? Ya. Ini tu lupak, dia apa? Ya. Ini. Ado syarat dia tu, ya, wang kalau tangah malam, wang telepon, musti manjapuik, wang nak ka dijapuik, ya, dong. Iya, boleh kan ini. Jam 11 pulang, pulang capek dah, dong. Tapi kalau lah jam 1, lah lalok dia tu, deh. Dia ka telok dia tu, dong. Lah jam 12 tu lah talok di jam 2 tu, deh. Lah, lah 2.30 tu, ya. Yo. Lah bara dah? Lah. Pokoknyo kalau jam 11 ka bawah, dia puyang. Tapi kalau lewat jam 12, dia puyang lah. Jadi tu 504 dan. Gandang. Tes ya, Bang. Ya. Cari kateh tu, ah. Sini. Kunyua, kunyua, kunyua. Kunyua. Hah? Ndak raso. Iya. Iya. Wah, capek. Hehe, sero, sero. Wehe. Tahan dulu, Bi. Angkat, Bi. Ko, ko, batang ko, Bang. Ko, ko, mari itu. Ketek-ketek, ah. Banyak ketek. Wih, basoso bulan katamuan Kampuang Dalam, Mak. Apa tu mau yang tani, ya? Oh, sudah. Ini dia manjang. Ya. Ya.